Bila seseorang menyikapi nusus, nas-nas yang ada dalam syariat kita, baik itu Quran atau hadis sahih, kalau memikir dulu baru mengambil, maka akan dijadikan dasar penerimaan kepada nas adalah hasil pemikirannya. Kalau masuk di otaknya, maka akan diambil. Kalau tak boleh difahami, maka akan ditolak. Dengan demikian, akal mendahului nas. Bila cara menyikapi kepada nusus seperti itu. Kita justru diperintahkan menyikapi nusus Quran atau hadis, ambil dulu, baru pikir. Kalaupun dipikir juga tak boleh sampai kepada maksudnya, pada nas, tetap yang benar itu adalah nas. Yang lemah untuk sampai kepada maksud nas adalah akal kita. Demikian dalam kaidah dikatakan la ijtihada ma'an nas. Tak boleh ada ijtihad bila ada nas. Tak boleh lagi kita nak berfikir yang lain selain daripada kalau nas itu sudah ada. Olehada di dalam utusan Sayyiduna Mu'ad ibnu Jabal ketika diperintahkan pergi ke Yaman berdakwah, ditanya, bima tahkum, kamu akan menghukum manusia dengan apa? Katanya, bikitabillah, dengan Al-Quran. Kalau kamu tak jumpa, maka dengan hadis sunnah Rasulullah. Kalau kamu tak jumpa, ajtahidu bira'yi, saya akan beristihad, gunakan akal fikiran saya. Ditepuk dadanya, alhamdulillah alladhi waffaqa rasulillah. Segala puja bagi Allah yang telah memberi taufik kepada Rasulnya Rasulullah. Jadi nas dulu, Quran dulu, baru hadis, baru guna akal untuk berfikir. Oleh sebab itu kita dapati di dalam Al-Quranul Karim banyak perkara-perkara yang mungkin sukar untuk akal menerimanya. Beberapa kali sudah dibuktikan orang mencuba untuk mendedahkan sesuatu dengan akal fikirannya, akhirnya tertolak juga dengan hasil pemikiran akal orang lain. Dahulu kita masih belajar berkenaan hukum kenapa babi diharamkan. Oh ya, katanya ada cacing pita. Berarti yang dilihat, oh ini haram disebabkan adanya mudarat, ada cacing. Teknologi makin canggih. Katanya sekarang, oke, cacingnya kita bunuh. Jadi boleh ada babi yang tak ada cacing? Adakah hukum akan bertukar bila dikaitkan hukum pengharaman babi itu karena adanya cacing yang itu hasil pemikiran manusia? Illah yang dijumpai oleh manusia, kalau difokuskan kepada itu, maka kita mengatakan dah cacingnya tak ada, boleh jadi akan bertukar menjadi halal. Macam mana boleh jadi halal? Itu benda sudah diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Satu hari kita pergi ke satu negara. Kemudian di airport jumpa dengan satu orang Kristen. Dia nampak tengok kepada kita ni pakaian macam ni. Dia tengok dia punya handphone. Scroll dulu tengok siapa orang ini. Akhirnya datang berjumpa. Perkenalkan dirinya dan bertanya beberapa soalan termasuk masalah pengharaman babi. Kata dalam kitab kamu diberitahukan bahwasanya babi itu diharamkan dan diberitahukan kalau sebabnya adalah adanya cacing. Sekarang beberapa banyak daripada ciptaan, termasuk air yang ada di sungai pun juga mengandungi cacing juga. Kenapa tidak diharamkan seperti babi? Kalau sebabnya adalah cacing. Saya kata, siapa yang beritahu kepada kamu kalau babi haram karena cacing? Kita baca macam tu. Kita bagi tahu babi itu diharamkan sebab Tuhan yang mengharamkan. Ada cacing, tak ada cacing, Allah kata haram, haram. Ada sebab, tak ada sebab, kalau haram, haram, halal, halal. Yang haram dalam syariah sampai hari kiamat itu haram. Yang halal dalam syariah sampai hari kiamat ianya halal. Tidak berlaku halalnya yang haram
atau haramnya yang halal, kecuali dalam keadaan darurat. Bangkai itu haram, tapi dalam keadaan darurat halal. Makanan yang halal, bagi orang yang berpenyakit, yang kalau makan makanan itu boleh memudaratkan, maka makan itu haram kepada dia. Bukan karena zatnya, tapi karena dirinya bermasalah, boleh menjerumuskan kepada kebinasaan. Tapi zat benda yang halal mengikut syariat sampai hari kiamat akan halal. Yang haram mengikut syariat haram sampai hari kiamat. Idzan la ijtihad ma'an nas, tak ada ijtihad di dalam an-nas.